Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Katukad ti kinasingpet. Nagbakbaket a balasang ni Nana Patring, ubbing. Agmaymaysa daytoy iti biag, ta awanen a pulos ti kakabagianna. Ngem dina ninamnama a dumteng iti biagna ni Ana. Maladaga pay laeng ni Ana idi adda nakisarita kenkuana a lalaki nga agnagan iti Lando, nga ubbaenna koma biit daytoy, ta adda la gatangenna. Ngem saanen a nagsubsubli ti lalaki nga agnagan iti Lando. Isu a ni Nana Patringen ti nangpadpadakkel ken ni Ana. Agingga ita nga agtawen daytoy iti 8. Iti maysa nga aldaw ket, Ana, apok, aginanakan ta nabannogka la ketdi a naggapu idiay pagadalan. Saan, Lola. Sumambutak a mapan aglako iti sampaguita idiay simbaan. Ania, ngem apok, nabambannogkan. Saanak a nabannog, Lola. Kasanon ti assignmentmo? Awanen assignmentko, Lola. Inaramidko itayen. Ha? Isu a dika madanagan, Lola. Basta innak sumambut nga aglako iti sampaguita kadagiti mapan sumarungkar iti simbaan. Isu pay ti malakuak. Bassit sa met ti sumarungkar ita ditoy simbaan. Bassit pay laeng ti nalakuak. Sabagay, saan met ketdi a masayang dagitoy sampaguita a lakok a. Kabaelan ni Lola Patring nga urnosen dagitoy tapno saan a malaylay, ket mailakok manen inton bigat ti malem. Ha? Daydiay. Adda nagparada idiay a napintas a lugan. Mapanko lakuan iti sampaguita. Sapay la koma ta gumatang. Ma'am, gumatangkayo iti sampaguita? Naggagatka metten, Neneng? Madamdama laeng, sumipngetton. Ngem addaka pay laeng ditoy arubayan ti simbaan nga aglaklako iti sampaguita? Kayatko ngamin a tulongan ni Lolak nga agurnong iti pagadalko agingga iti kolehio, ma'am. Isu a pangngaasiyo, gumatangkayo koman. Ay, unayen, nagsingpetkan. Ala, pakiawek dayta lakom a sampaguita. Basta ibagam kaniak ti naganmo. Ha? Siak ni Ana, ma'am. Nakasingsingpetka nga ubing, Ana. Ala, pakiawekon ti lakom a sampaguita. Tapno makaawidkan, ta amangan no masipngetanka pay ditoy. Nakasingsingpet daydiay a babai, Lola Patring, ket nakapimpintas. Naimbag man ta adda pay gayam nabatbati a baknang a nasingpet. Apay, Lola? Saan kadi a nasayaat ti ugali dagiti baknang? Diak ibaga nga amin, apok. Ta kas iti nakunamon, nasingpet ti naranaam idiay simbaan. Ay, wen, Lola. Talaga a nasingpet daydiay. Dinamagna laeng ti naganko, kalpasanna, pinakiawnan ti lakok a sampaguita. Ala ngaruden, apok. Maturogkan tapno makainanakan. Adda pay serrekmo iti pagadalan inton bigat. Sige, Lola. Agkararagak laeng. Jesus, thank you iti amin nga ipapaaymo kadakami ken ni Lolak. Dinakami koma baybay-an. Ken no sadino met ti ayan ni tatangko, sapay la koma ti agsublin tapno makitak metten. Thank you, Jesus. Amen. Ana, apok. Mangnamnamaka kadi pay laeng nga agsubli ti amam? Wen, Lola. Oh, saanka a lapdan a mangnamnama. Ngem dika koma unay, apok. Ta no talaga a subliannaka, nabayag koman. Laglagipem, 8 itan ti tawenmo. Idinto ta maladagaka pay laeng idi imbatinaka kaniak. Adda aya met tatangmo, sika, Ana? Alla, adda met a, Boboy. Kuna ni Lola, pinanawannak idi ubingak pay. Ngem ammok nga agsublinto ni tatangko. Be, agraramangka talaga. Awan met tatangmo, putokka iti kawayan. Awan ti tatangmo, agraraman! Be! Saanka koma met a kasta, a, Boboy? Ay, awanen! Uray ania ti bagbagam. Awan ti tatangmo! Awan, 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 awan! Naglaing nga aguyaw ni Boboy. Kanayon latta a kasdiay ti ibagbagana kaniak. Kanayonnak latta nga uyawen ken pagsangiten. Taho! Saanko met a basol no pinanawannak man. Ah! Agrisi ka, Neneng! Oops! Ay! Ay na! Ay, dandanikan nasagid daydiay a truck! Alla! Pasensiakan, Tata. Ket agyamanak ta inlisinak. Ta no saan, amangan no anian ti napasamak kaniak. Awan aniamanna. Ay. Tata, adda kadi sapsapulenyo? Apay a talangkiawkayo a talangkiaw? Ay, diak ammo. Ngem kasla malagipko iti daytoy a lugar. Kasla naggapuak ditoyen. Ha? Apay, Tata? Kabarbarokayo kadi ditoy? Naggapuanyo ngamin. Ay, diak ammo. Ha? Ay. Ay, mawawak. Mabisinak. Ay, ti nasayaat, sumurotkayo kaniak, Tata. Umaykayo idiay balay tapno maam-ammoyo ni Lolak ken tapno makapangankayo. Umaykayon! Ay, unayen. Kasla nabisbisinanka unay a, Lando. Ha? Lando? Kunam kaniak? Am-ammonak? Uray no 8 a tawen ti napalabas, saan a pulos a nagbaliw ti langam, Lando. Ti laeng tignaymo ti kasla nagbaliw. Nakaskasdaaw. No kasta, Lando ngarud ti naganko? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Dimo ammo ti naganmo? Saan. Diak ammo. Diakto pay ammo no apay nga addaak ditoy. No dimo ammo, siak ti mangibaga. Addaka ditoy gapu ken ni Ana, ti anakmo. Anak? Adda anakko? Adda. Ket ni Ana dayta. Nalipatam kadin? Kinasaritanak iti maysa a malem. Kunam nga ubbaek biit ni Ana, ta adda laeng gatangem. Ngem saankan a nagsubli. Ha? Ita, 8 ti tawen ni Ana. Dakkelen ti pinanawam kaniak a maladaga, Lando. Diak la impagarup. Sika gayam ti amak. Ammom, Tatang, nakaragragsakak. Ngamin, natungpalen ti kapatgan a kiddawko. Ti panagsublim. Ay. Ana, rabiin. Maturogkan. Kunam nga adda pay klasem inton bigat, saan kadi? Wen, Tatang, maturogakon. Ngem sakbayna, agkararagak pay. Ta dayta ti insuro kaniak ni Lola Patring. Iti nagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Jesus, agyamanak unay kenka, gapu ta pinatgam ti kapatgan a kiddawko, nga agsublin ni tatangko ket agkitakamin. Kanayonnakami koma a tarabayen. Amen. Good night, Tatang. Good night, Ana. Diosko, umukkuok iti kaunggak dagiti imbalikas ni Ana iti panagkararagna. Ngem talaga nga awan pay ti malagipko. Ammok a sika laeng ti makasungbat iti amin. Diosko, isu a pangngaasim, ta ipakaawatmo kaniak ti amin. Ha? Ania lugar daytoy, ayanko? Ken apay a kastoy ti aglawlaw? Ania ti kayat a sawen daytoy? Daydiay a musika. Makapasilibukag iti rikna. Addaka ditoy paraiso, Lando. Ha? Asinoka? Apay nga adda payakmo? Siak ti anghel de la guardia ni Ana nga anakmo, Lando. Kiniddawna a sapay la koma ta agsublika tapno makitanaka. Ket pinatgan ti Dios ti kiddaw ti anakmo gapu iti kinasingpetna. Ha? Saanko a maawatan. Mabalin kadi nga ilawlawagmo kaniak ti amin, Anghel? Sabalin ti lubongmo, Lando. Agsipud ta nataykan. Ania? Diak pay la maawatan, Anghel. Nagbiagka iti kinadakes, Lando. Pinataydaka dagiti sigud a kakaduam gapu ta adun ti ammom iti madi nga aramidda. Impaknidan ti bangkaymo. Isu nga awan a pulos ti makaammo nga awan kagayamen iti lubong ti tao. Ngem gapu iti kinasingpet ti anakmo, pinatgan ti Dios ti kiddawmo. Ket saanmo a sayangen ti gundaway. Ilintegmo dagiti napanawam a saan a naurnos. Kangrunaan ti maipapan ken ni Ana. Iti panagriingmo, malagipmon ti amin. Ket ulitek, saanmo koma a sayangen ti gundaway. Anghel, adda pay saludsodek kenka. Anghel, agpakitaka koma kaniak. Anghel! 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 Tagtagainep la gayam. Wen, malagipkon ti amin. Wen, ammokon ti amin. Lando? Nemia, agyamanak ta addaka pay la gayam ditoy. Ayupka! Nemia. Ma'am, apay a tinungpam ni tatangko? Ana, sika? Wen, ma'am. Apay a tinungpam ni tatangko? Lando, ania ti kayat a sawen daytoy? Nemia, Mabalin kadi a pastrekennakami? Iti kasta, mailawlawagko ti amin. Saan! Saan a pudno ti ibagbagam, Lando. Pudno, Nemia. Patiem ti ibagbagak. Narigat man nga aglunen. Ngem isu ti agdadata a kinapudno. Saan! Lando, apay a saanka metten a maarakup? Dayta ti pammaneknek nga agpayso ti ibagbagak kenka, Nemia. Ania? Kas iti nakunakon, sabalin ti lubongko, saanakon a mortal. Asinoka? Siak ti anghel a mangbambantay kenka, Ana. Siak ti anghel a nangidanon iti Dios iti kiddawmo. Ania? Denggennak a naimbag. Nasken nga aklonem ti kinapudno. Saanyon a makadua ken ni nanangmo, ni tatangmo. Sabalin ti lubongna. Ania ti kayatmo a sawen? Saanen a mortal a kas kenka ni tatangmo. Gapu ta isu ket nabayagen a natay. Ha? Kasano a napasamak dayta? Sibibiag ti amak. Kaduak ita ditoy balay ni nanang. Kaduayo ita. Gapu iti kiddawmo, Ana. Ngem nadanonen ti kanito. Isu nga agbalinka a natibker ken aklonem ti amin. Nagpukawen? No kasta, agpayso nga isu ket maysa nga anghel? Ha? Lando! Ni Nanang! Ania ti mapaspasamak ken ni nanangko? Anian? Nakaskasdaaw dayta a pasamak. Wen ngarud, Nana Patring. Ngem naaklonmin ken ni Ana. Pudno dayta, Lola Patring. Ket isu nga immaykami, Nana, tapno awisendakan a makipagnaed kadakami. Ha? Sika ti nangpadakkel iti anakko. Pasetnakan ti biagna. Agmaymaysaak metten nga agbibiag, ta awanen dagidi dadakkelko nga isu ti makagapu no apay nga impanaw ni Lando ti anakmi idi kaipaspasngayko laeng. Isu a pangaasim ta makipagnaedkan kadakami. Saankan nga agabang pay ditoy, ta agbalinkan a paset ti biagmi nga agina. Pangaasim, Lola Patring. Diak kayat a mayadayoka kaniak. Sumurotkan kadakami. Nasakit kaniak no mayadayo ni Ana. Ta saankon nga imbilang a sabali kaniak. Isu nga awan ti kiredko nga agkedked iti awisyo nga agina. Isu a wen, sumurotakon kadakayo. Nagbiag ngarud a siraragsak da Patring ken dagiti agina a Nemia ken Ana. Kasla saan man a nakapapati ti napasamak iti biagda, maymaysa ti masiguradoda. Adda ti kinaimbag ken kinasayaat a katukad ti kinasingpet. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.